Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kami ini ada yang tak Islam. Yang Islam ini macam zaman Nabi Sulaiman alaihissalam yang membawa kerusi Ratu Bilqis daripada Sabak hingga ke Palestin. Dia Islam. Yang kafir, induknya disebut dengan iblis. Adapun yang biasa-biasa saja, itulah yang selalu kita doa pada Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tadi masa dalam kereta, kata Tan Sri, tiap-tiap tahun pergi umrah supaya iman ni kuat. Bila iman kita lemah, kita digoda syaitan. Kata Tan Sri, kalau ustaz, syaitan takut. Kata saya, kalau ustaz, setannya ustaz juga. Sebab Allah iringkan dia dengan level yang sama. Maka ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan Nabi Adam alaihissalam, maka setan induk daripada segala setan ni, iblis. Dia sebenarnya awalnya baik. 1000 tahun beribadah naik langit pertama. 1000 tahun lagi naik kedua, 1000 tahun lagi naik ketiga, sampai akhirnya dia selevel dengan para malaikat di langit yang ketujuh. Saat itu kata Allah, inni ja'ilun fil ardi khalifah, aku akan menciptakan makhluk yang baru. Nama makhluk ni manusia. Kata malaikat-malaikat, ataj'alu fiha mayufsidu fiha, untuk apalah buat makhluk yang baru ya Allah? Wa nahnu nusabbihu bihamdika, kalau nak membuat makhluk yang baru yang bertasbih, kamilah memang selalu bertasbih memuji engkau. Nanti manusia ni bila buat baru, yufsidu fiha, dia buat kerosakan. Wa yasfikud dima, dia berperang menumpahkan darah. Kami sentiasa memuji engkau. Allah jawab, inni a'lamu ma la ta'lamu. Aku tahu, kamu tak tahu. Jadi jawaban dari Allah tu misteri, rahasia. Allah tak bagi jawaban aku ciptakan dia begini-begini, tak. Tapi kata Allah, inni a'lamu, aku yang tahu, ma la ta'lamun, kamu tak tahu. Setengah ulama mengatakan, kalau aku ciptakan malaikat, dia bertasbih, memanglah dia bertasbih sebab dia tak ada hawa nafsu. Kalau aku ciptakan haiwan, dia buat salah terus sebab dia tak ada akal. Tapi makhluk yang baru ni luar biasa. Dia ada nafsu, dia ada akal. Bila dia tundukkan nafsu dia, dia ikut akal dia, dia lebih mulia daripada malaikat. Mana bukti makhluk yang baru ni lebih mulia dari malaikat? Allah suruh semua makhluk, wa idh qulna lil malaikati isjudu, wahai semua malaikat, bersujudlah kamu. Fasajadu, semuanya bersujud, illa iblis. Iblis tak nak bersujud. Manakala Allah tanya, kenapa kamu tak mau bersujud? Ma mana'aka alla tasjuda li Adam. Wahai iblis, kenapa kamu tak mau bersujud? Kata dia, khalaqtani min tin, kau ciptakan aku dari tanah. Wa khalaqtani min nar, aku kau ciptakan dari api. Wa khalaqtahu min tin, dia dari tanah. Ana khairum minhu, aku lebih baik daripada dia. Masa itulah Allah murka, kata Allah, malaka anta takabbara fiha, engkau tak layak berlaku sombong, angkuh, merasa diri besar. Innaka minas saghirin, engkau kecil. Ukhruj, keluarlah daripada surga. Lalu kemudian sebelum keluar tu dia berkata, aku keluar tapi bagi aku masa. Anzirni ila yaumi yub'atsun, panjangkan umur aku sampai hari kiamat. Kata Allah Ta'ala, innaka minal munzarin, engkau aku bagi masa sampai hari kiamat, kau tak akan mati-mati. Jadi yang mati itu adalah syaitan. Syaitan ada umur, dia boleh mati. Sedangkan iblis dia tak mati. Memang sudah janji manakala dia meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dia berkata, la'atiyannahum min baini aidihim, aku akan datangi anak cucu Adam itu dari hadapan, wa min khalfihim, dari belakang, wa an aymanihim, dari kanan, wa an syama'ilihim, dari kiri, wala tajidu aktsarahum syakirin, dan kebanyakan mereka itu tidak bersyukur kepada engkau. Jadi apa yang kita tengok hari ini,
sebenarnya adalah awal asal muasal daripada cerita kisah dua makhluk yang saling bermusuhan. Ba'dukum li ba'din adu. Nanti manakala kamu dua-duanya turun ke bumi, kamu saling bermusuhan. Yang satu mengajak kepada kebaikan, yang satu sentiasa mengajak kepada keburukan, sampailah akhirnya mati menghadap Allah. Mudah-mudahan kita selalu menang melawan bisikan-bisikan syaitan ini. Termasuklah kenapa kita jaga subuh. Yang pertama kita sebut nama Allah, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Bila kita sempatkan beberapa saat sebelum subuh, seelok-eloknya sepertiga malam, pukul 1, pukul 2. Tapi andai pun tidak, menjelang subuh kita sempatkan lagi kuatkan hati kita dengan sembahyang sunat wudu, selepas tu sembahyang sunat taubat, selepas tu sembahyang sunat tahajud, selepas tu sembahyang sunat hajat, selepas tu sembahyang sunat witir. Andai tak dapat, maka paling tidak 2 rakaat tahajud pun jadi. Lalu kemudian qabliyah subuh, lalu kemudian sembahyang subuh. Setiap waktu ni bergerak, kita pasti 5 kali waktu bergerak. Manakala terbit fajar, subuh. Manakala tergelincir matahari, zuhur. Manakala teduh sempurna, asar. Manakala tenggelam matahari, maghrib. Manakala sempurna malam, isya. Sebenarnya ada 7: subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, duha, tahajud. Tapi Allah bagi kita keringanan. Yang 2 ni hanya sunnah sahaja, tapi sebenarnya itu untuk jaga, kuatkan hati kita semua. Dan di antara stesen ini, dari subuh ke zuhur, zuhur ke asar, asar ke maghrib, maghrib ke isya, dia ada yang disebut dengan zikir. Alladzina yadhkurunallah. Mulut menyebut, hati mengingat, maka disebut dia khannas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Khannas maknanya bersembunyi. Macam tikus bersembunyi bila ada kucing. Bila kucing pergi, dia keluar. Bila hati kita berzikir, dia bersembunyi. Bila kita lalai, dia keluar. Maka tiap-tiap langkah ada bacaan. Kita nak masuk tandas, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Manakala di dalam kita tak boleh sebut nama Allah, tak boleh sebut bismillah, tak boleh sebut Allahu Akbar. Manakala keluar, kita katakan ghufranaka. Kenapa bila keluar kita katakan ampunkan aku? Kita tak ada buat dosa. Sebab manakala di dalam kita tak sebut Allah, manakala kita keluar kita katakan ghufranaka, ampunkan aku ya Allah. Jadi bila kita berhenti, maka dia keluar. Bila kita berzikir, dia bersembunyi. Khannas, makhluk yang bersembunyi. Dan dia berjalan, asyaitanu yamshi yajri majrad dam. Dia mengalir dalam aliran darah. Maka setiap jantung berdegup, jantung berdetak, darah mengalir, dia bekerja. Bila dia berhenti, bila jantung berhenti berdetak, jantung berhenti mengalir, dia berhenti bekerja. Makanya orang tidur, dia tak bekerja. Orang yang pengsan, orang yang mati. Madamat arwahuhum fi ajsadihim. Selama roh ada dalam jasad manusia, dia akan terus. Bila roh dah keluar, maka disitulah kita rehat. Jadi bila ada orang semasa hidup, dia kata bilalah kita ni rehat daripada melawan bisikan-bisikan ini, tak ada rehat. Sampai akhirnya kita husnul khatimah. Selama ni kita terus, Allah menolong. Walladzina jahadu fina, orang yang bermujahadah. Ada dia mujahadah dengan banyak sembahyang sunat, bermujahadah banyak puasa sunat, bermujahadah dengan segala amal. Lanahdiyannahum subulana, maka kami akan tunjukkan jalan-jalan kami. Orang dia belum sembayang, dia kata jangan sembayang. Jangan sembayang, tak usah sembayang, tak ada guna sembayang, tunggu sembayang lepas tua. Bila kita sembayang, dia ganggu dalam sembayang. Dia kata handphone tadi yang lupa letaknya di sini, kunci tadi di sini, semua ada ini belum mati, ini pintu belum tertutup. Itu memang kerja dia. Bila kita lepas sembayang, maka dia katakan sembahyang engkau yang paling khusyuk, engkau dah penghuni surga, yang lain tu penghuni neraka, engkau yang lebih mulia. Bila dia tak berhasil bisikkan manusia untuk buat jahat, dia bisikkan engkau paling baik. Jadi untuk ke saya, mungkin syaitan tak bisikkan ke saya nak buat riba, nak buat
haram, tapi dia bisikkan, engkaulah yang paling mulia Abdul Somad, amal engkau banyak, engkau lebih daripada orang lain. Jadi dia sentiasa ada cara-cara. Maka ulama menyebutnya talbis iblis. Talbis ni dia buat sesuatu yang orang sangka tak salah, tapi sebenarnya dia sedang buat salah. Kalau ada orang minum khamar, dia tahu ni salah, tapi orang yang sudah buat baik, dia sangka ini baik, tapi sebenarnya tidak baik. Jadi sebenarnya iblis, syaitan, dia bekerja kepada orang yang dah buat baik, itu lebih halus lagi daripada orang yang buat salah. Sebab orang buat salah, dia sedar dia salah. Tapi orang yang buat baik, macam saya sampaikan tazkirah, dalam hati mungkin saya rasa saya lebih baik. Padahal sebenarnya orang yang mendengar, yang beramal jauh lebih baik, lebih ikhlas, lebih tawadhu, lebih ridha, lebih qanaah. Maka suatu ketika Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi bagi tazkirah. Masa bagi tazkirah, orang datang peluk, cium tangan, semua puji, semua muliakan. Lepas tu jalan balik, Syekh Sya'rawi minta kereta ni berhenti kejap. Lepas tu dia singgah masjid, dia masuk tandas, lama. Lepas tu dia balik, sahabat dia tanya, apa lama betul? Kata dia, aku tadi bersihkan tandas masjid yang kotor. Kenapa begitu? Sebab dalam hatiku aku ada rasa lebih mulia, dimuliakan orang, dicium orang tangan saya. Maka manakala saya bersihkan itu, saya nak rendahkan diri saya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita memang ada cara-cara tertentu supaya kita boleh jaga hati kita. Ada amalan-amalan yang ada hanya kita dengan Allah saja yang tahu. Sebab mungkin amalan-amalan ni dah rosak disebabkan oleh sum'ah, disebabkan oleh riya. Riya menampakkan amal, sum'ah mendengar-dengarkan amal. Jadi bila saya nanti menghadap Allah SWT, kata Allah, kata malaikat, amal kau ni dah nampak orang ramai Abdul Somad. Pahala tazkirah kau mungkin sudah tak ada lagi, dah dihabiskan oleh viewer, follower dan subscriber. Mesti ada satu amalan yang saya simpan antara saya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa amalan tu? Kita tak bagi tahu, sebab kita bagi tahu nanti orang puji sehingga hilang dia. Jadi sampai bila kita ini terus bermujahadah sampai menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya dimaklumkan bagi tazkirah ni 45 minit. Biasa 1 jam. Ini 45 menit. Lama saya berfikir dari mana waktu 40 minit. Mungkin waktu perjalanan dari Lumut ke KL tadi. Lepas tu kita ada soalan jawab. Yang boleh saya jawab, saya jawab. Yang tak boleh saya jawab, setan berbisik, jawab ajalah Abdul Somad. Betul tak betul orang tak tahu. Tapi Imam Malik bin Anas, guru Imam Syafi'i, pendiri pengasas mazhab Maliki, ditanya 48 soalan, tak sampai setengah dia jawab. Yang lain dia jawab wallahu a'lam bissawab. Hari ini bila ada ustaz jawab wallahu a'lam, esok orang akan tanya, itu ustaz apa? Itu ustaz wallahu a'lam. Saya boleh jawab. Kenapa Ustaz Somad bila kami tonton di YouTube tu semua dia jawab? Sebab yang saya tak boleh jawab tak di-upload. Itulah maka orang tak tahu. Jadi sebenarnya banyak juga soalan-soalan yang saya tak jawab. Sebab yang maha tahu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Selama ruh bersemayam dalam jasad, jantung berdetak, nafas berhembus, dia bekerja. Tapi bila dah berhenti keluar ruh daripada jasad, maka disitulah baru kita rehat. Maka ar-rahah fil jannah. Ada ungkapan ulama, ar-rahah fil jannah. Rehat kita adalah ketika kita dah selamat keluar dalam keadaan husnul khatimah. Jadi selama itu akan terus ada. Allah bagi kita senjata. Senjatanya sebab dia mengalir dalam aliran darah, fadayyiquha. Dalam aliran darah ini maka sempitkan alirannya. Itulah banyak orang berpuasa sunat. Berpuasa sunat itu mempersempit aliran darah, maksudnya jalan setan. Orang yang sedang puasa dia sentiasa ingat Allah SWT. Dimanapun dia selalu ingat Allah. Maka beza mata orang yang puasa dengan mata orang tak puasa. Bila dia sedang puasa dia akan tunduk sikit, sebab kata dia ni puasa ni. Bila nak pandang nantilah lepas buka puasa. Bila dia diajak bercakap, dia takut riba, dia takut cakap aib orang lain, maka dia kata ni sedang puasa. Bila ada orang telefon dia, janganlah cerita aib ni sedang puasa ni. Bila nak bahaskan nantilah lepas buka puasa kita teruskan. Tapi sebenarnya ini adalah bukan menumpuk amal. Ini adalah membiasakan diri. Maka bila kita tengok
Ujian hidup manusia ni sama macam ujian hidup pada nabi-nabi. Jadi kita sesuaikan saja apa yang Allah bagi pada kita ni macam yang Allah bagi pada nabi-nabi. Bila ada orang ada kuasa, sampai semua makhluk-makhluk dalam kuasa dia. Burung-burung hud-hud pun berkuasa dia. Sampai dia dengar semut-semut bercakap. Suatu ketika dia dengan bala tenteranya, dia katakan, tentera stop dulu, jangan berjalan. Sebab apa Nabi? Fatabassama dhahika. Dia tersenyum. Kata tenteranya, kenapa engkau tersenyum? Sebab aku dengar panglima tentera semut sedang mengatakan kepada seluruh tentera semut, udkhulu masakinakum. Kamu semua lari masuk lubang-lubang tanah sebab pasukan Sulaiman akan lalu. Maka Nabi Sulaiman mendengar, dia tersenyum. Allah tak bagi itu pada kita. Sebab bila Allah bagi pada kita, mungkin setiap hari kita senyum, orang heran. Sebab kita dengar semua makhluk-makhluk. Jadi memang dah makam level tertentu Allah bagi. Lalu kemudian manakala datang burung hud-hud, dia siapkan semua pasukan, tapi ada satu burung yang tak ada. Mana ni burung hud-hud? Kata Nabi Sulaiman. Kata malaikat, nanti dia datang. Manakala Nabi Sulaiman mengatakan la azbahannahu, bila dia tak datang juga, dia tak bagikan hujah alasan, aku akan sembelih dia. Lalu Nabi Sulaiman bertanya, kenapa engkau lama datang lambat? Kata burung hud-hud, aku terbang jauh. Di tempat itu aku melihat ada seorang perempuan yang berkuasa. Dia Ratu Sabak, namanya Bilqis. Maka kata Nabi Sulaiman, kirim bawakan surat ni kepada dia. Itulah surat yang pertama ditulis nama Bismillah. Innahu min Sulaiman, innahu bismillahirrahmanirrahim. Surat itu dibaca oleh Ratu Sabak. Ratu Bilqis pun akan datang. Lalu kemudian Nabi Sulaiman mengatakan, ini Bilqis sedang di jalan dari Yaman menuju Palestin. Saya ingin manakala Bilqis sampai ke istana saya, dia terpukau, dia terkejut. Yang dia tengok adalah kerusi tempat dia duduk dah sampai semula. Maka saat itu Nabi Sulaiman meminta kepada semua bawahan dia, siapa yang sanggup membawakan ayyukum ya'tini bi arsyiha qabla an ya'tuni muslimin. Siapa di antara kamu yang boleh membawa kerusi Bilqis sebelum dia sampai, dah sampai duluan. Sehingga manakala nanti Bilqis sampai, dia terkejut. Mana boleh kerusi aku dah sampai duluan sebelum saya sampai? Nabi Sulaiman ingin memberikan kesan yang luar biasa. Maka kemudian waqala ifritum minal jin, berkatalah jin ifrit, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Sebelum kau tegak Sulaiman, maka kerusi Bilqis dah sampai. Sebelum kau tegak, dah sampai dulu. Lalu kemudian Nabi Sulaiman bertanya lagi, siapa yang boleh lebih cepat daripada ini? Waqala alladhi indahu ilmun minal kitab. Berkata seorang lelaki, dia bukan jin, dia manusia, namanya Asif bin Balkhiyah. Kata Asif, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk. Saya boleh mendatangkan kerusi Bilqis sebelum mata engkau berkedip. Maka Asif bin Balkhiyah menang, jin ifrit kalah. Jadi bila hari ini ada orang masih berkawan dengan jin, minta tolong pada jin, sebenarnya jin dah lama kalah. 3000 tahun lalu dia dah kalah. Kalah cepat dengan manusia. Tapi manusia masih lagi meminta berkawan, minta tolong dan lain sebagainya. Maka kata Nabi Sulaiman, engkaulah yang menang sebab engkau lebih cepat. Hari ini mana yang lebih cepat, itulah yang menang. Maka saya alhamdulillah diberi waktu yang lebih cepat, tapi belum lagi secepat jin ifrit dan Asif bin Balkhiyah. Tapi dah sampai mana-mana tempat berkat pertolongan Tan Sri, dakwah ini menjadi cepat. Mana tempat yang tak terjangkau, bila ada 2-3 tempat, maka hari ini boleh 3 tempat dengan kecepatan waktu. Sebenarnya Allah Ta'ala bercerita ni bagaimana di akhir zaman nanti ada manusia yang lebih cepat. Dan yang lebih cepat daripada itu adalah perjalanan Isra dan Mi'raj. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, sampai kepada Sidratul Muntaha. Mungkin nanti sebelum hari kiamat manusia akan mencapai kecepatan ini lebih. Saya masih ingat lagi mula sampai di Kahirah tahun 1998, ambil gambar, lepas tu cetak gambar, print, lepas tu masukkan surat, kirim ke kampung, seminggu baru sampai. Lepas tu kirim balik, 2 minggu baru sampai. Sempat lupa cerita dulu, baru datang balasan. Sekarang adik-adik saya yang ada di Kahirah, selepas 25 tahun, 1/4 abad,
dia kirim gambar, dia kirim. Tapi baru setakat gambar saja. Nak berkirim kerusi tetap juga sebulan baru sampai. Maknanya manusia berputar, zaman berganti. Apa yang ada Allah ceritakan dalam Quran itu menjadi tantangan bagi manusia akhir zaman. Jadi bila manusia berpikir cepat, maka sesungguhnya syaitan juga berpikir maju cepat untuk menggoda manusia. Dia ingin siapa yang paling banyak pengikut, siapa yang paling banyak. Jadi orang yang beruntung, yang menang adalah kata Allah Ta'ala, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sesiapa yang melawan ini, maka kami akan bagikan pertolongan kepada dia, ditolong Allah Ta'ala. Makanya lil insani lammatani. Manusia ini ada dua bisikan. Bisikan yang datang daripada malaikat disebut dengan ilham. Bisikan yang datang daripada syaitan disebut dengan waswasah. Maka kita selalu minta kepada Allah supaya jangan sampai terkena waswasah. Pagi hari, awal subuh, petang hari, awal maghrib, awal malam, maghrib, awal siang, subuh. Maka lepas subuh kita baca biasa Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Suatu ketika Nabi Muhammad SAW seakan-akan dia sudah melakukan sesuatu, tapi rupanya perbuatan itu belum dia lakukan. Seakan-akan seolah-olah dia sedang melakukan sesuatu, padahal sesuatu itu tidak dia lakukan. Jadi malaikat Jibril datang bagi tahu, ini ada seorang Yahudi yang sedang menyihir. Dia lakukan sihir ini melalui rambut. Rupanya rambut Nabi yang gugur, dia ambil, dia ikat pada 11 simpul tali, lalu kemudian dibuang dalam perigi. Malaikat Jibril bagi tahu, maka turunlah 11 ayat untuk membuka 11 simpul tali tersebut. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. 11 simpul tali terbuka sebab turun 11 ayat. Itulah maka kita baca awal hari lepas subuh, awal malam lepas maghrib, supaya bila ada syaitan jin mengganggu kita, dan semua bomoh-bomoh, dukun-dukun, dia berkawan dengan setan sebab meminta kepada setan. Setan ini mungkin dulu pernah berkawan dengan datuk nenek kita. Selepas mereka meninggal, dia datang ke ayah kita. Ayah kita meninggal, dia datang ke kita. Sebab umur kita pendek, umur dia panjang. Dia masih hidup lagi, dia ingin terus berkawan dan selalu berhubungan baik dengan orang-orang yang selepas. Jadi suatu ketika saya ada tamu datang ke rumah. Kata dia, Ustaz Abdul Somad, saya lepas sembahyang mimpi dia nak bagi saya emas. Saya tanya, emas betul ke atau emas di mana? Memang betul-betul emas. Dia letakkan dekat dia, saya ambil gambar. Ini gambarnya Ustaz. Ini gambar emas. Oh. Lepas itu dia bagi kunci. Kuncinya dari emas juga. Iya, ini gambarnya Ustaz. Lepas itu dia bagi keris. Emas juga. Iya, ini gambarnya. Saya tanya, awak ambil? Saya tak ambil. Sebab saya takut, saya biarkan saja 2-3 hari dia hilang sendiri. Apa yang terjadi ni Ustaz? Saya tanya. Ayah awak bomo? Tidak. Datuk-datuk dulu memang ada. Mungkin dia ada kawan, selepas itu meninggal dia datang sekarang ke awak. Nasib baik dia tak datang ke saya. Kalau datang ke saya simpan emas tu. Lalu lama saya, dia buat anak dia 2 orang, seorang umur 5-6 tahun, satu lagi masih kecil umur 2 tahun. Lama saya tanya suami dia, isteri, kenapa tak ambil? Kami takut akidah kami rosak Ustaz. Nanti kami minta dengan dia, lama-lama kami lupa minta pada Allah. Yang kedua, kami tak ingin anak kami ini bagi makan haram. Lama saya berfikir, di hari orang susah nak mencari harta, tapi masih ada rupanya umat Nabi Muhammad SAW nak selamatkan anak isteri dia daripada makan-makan haram. Padahal kesempatan ada. Setengah orang berpuasa tak makan-makan, pergi ke gunung, pergi ke kubur, pergi ke laut, nak mencari jin. Ini jin tu datang, dia tak mau berkawan. Jadi sebenarnya itu juga ke dalam hati saya sebenarnya. Engkau Abdul Somad yang bagi tazkirah, mesti kita jaga diri kita dari jin. Kalau engkau yang dapat macam ni, belum tentu iman engkau sekuat dia. Jadi sebenarnya banyak cara Allah Ta'ala ingin mengajarkan kepada saya yang menyampaikan, yang mungkin selama ni belajar pada universiti, baca buku, baca kitab,
tapi sebenarnya ada yang halus yang ingin diajarkan Allah melalui banyak jamaah. Kata pepatah, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya, lain orang, lain ujian yang dibagikan Allah. Setiap tempat saya jumpa manusia, macam-macam jumpa, macam-macam fikiran, macam-macam cerita, yang semuanya itu adalah bagian dari ujian yang diberikan Allah SWT. Ada yang diuji dengan kekuasaan, ada yang diuji dengan ilmu, ada yang diuji dengan populariti, ada yang diuji dengan harta. Tapi setelah saya berkeliling, saya berjumpa, saya mengalami, tak ada manusia yang lepas daripada ujian. Wa balawnahum bil hasanat, kami uji mereka pertama dengan hasanat, dengan yang baik-baik. Yang kedua baru wasayyiat, dengan yang tak baik. Ada setengah manusia berfikir kalau sakit dia sedang diuji, kalau sihat dia tak diuji, kalau dia ada kuasa dapat rahmat, tak ada kuasa dia sedang tidak diuji. Tapi bila kita tengok ayat Quran, wa balawnahum bil hasanat wasayyiat, yang baik-baik pun sebenarnya ujian juga. Banyak orang yang ketika diuji dengan yang tak baik, dia sukses, dia lulus. Tapi bila diuji dengan yang baik, di situ dah dia lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dulu bila saya balik, awal-awal kali balik, orang belum kenal lagi. Bila saya pergi ke surau, ke masjid, saya datang awal. Kata pengacara, program tazkirah belum kita mulakan sebab Ustaz Samad belum datang lagi. Pada saya dah duduk di situ lama. Sekarang belum datang, orang dah tunggu ramai, kita pun datang. Bila dah ramai berjumpa, nak masuk pun susah, nak keluar pun payah. Jadi orang menganggap bila orang tak kenal kita, ini adalah ujian. Bila orang dah kenal, ini adalah nikmat. Tapi sebenarnya bila kita pandang, semuanya sama-sama ujian. Ada kalanya ujian dikenal orang ramai itu lebih berat daripada tak dikenal orang. Saya sampaikan kepada anak kemanakan saya, kamu baca Quran, belajar dengan baik, tolong agama Allah dengan apapun. Bila Allah bagi kamu harta, tolong agama Allah. Bila bagi kuasa, tolong agama Allah. Bila bagi ilmu, tolong agama Allah. Tapi kamu jangan berfikir nak jadi viral. Sebab bila tengok saya makan susah, berjalan pun susah. Kita tutup mata, tutup mulut, pakai mask, tutup top kepala semua, pergi ke mall pun orang kerja, sampai di kereta saya tanya, dari mana awak tahu? Saya tengok cincin ustaz. Jadi maknanya semua dalam hidup ini adalah ujian yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Walanabluwannakum, kami akan uji kamu, kata Allah. Pertama, bisyai'im minal khauf, ada rasa takut, takut susah, takut sakit, takut mati, takut cemas. Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf wal ju', lapar. Wa naqsim minal amwal, kurang harta. Was samarat wal anfus, mati. Wal anfus was samarat, masa paceklik tak turun hujan berkepanjangan, tanaman mati. Wabasyiris sabirin, berikan kabar pada orang-orang yang sabar. Siapa itu? Allazina idza asabathum musibah, ketika musibah itu datang, dia mampu berkata inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Semua datang daripada Allah dan akan balik kepada Allah. Dia tak ada rasa memiliki, sebab semua dia dipinjamkan Allah Subhanahu wa taala. Itulah maka ayat ni selalu kita bawa bila tahlil, ayat ni tak pernah tinggal. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Semua yang ada di langit, semua yang ada di bumi milik Allah Subhanahu wa taala. Kita hanya Allah bagi makan pakai. Semua hidup ni yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk, yang dipakai untuk agama Allah, itulah bekal untuk hari esok. Pesan Nabi SAW, ma'akal tafa'afnaita, yang kau makan busuk, wa malabis tafa'ablaita, yang kau pakai lapuk, wa matasaddaq tafa'amdaita, yang kau pakai untuk menolong agama Allah, itulah yang akan kekal abadi hingga ke hari esok. Maka ketika kita selamat daripada ujian dunia ni, maka ketika itulah kita akan berhasil menghadap Allah Subhanahu wa taala. Bila kita baca ulama-ulama itu, Imam Syafi'i misalkan, Imam Syafi'i lahir sebagai seorang yatim. Ayah dia meninggal, lahir di Gaza, Palestin. Mak dia bawa dia pindah ke Makkah. Sampai di Makkah anak yatim ni belajar kepada Imam Sufyan ibnu Uyainah. Selepas hafaz Quran umur 7 tahun, dia baca hadis-hadis kitab Imam Malik bin Anas. Dia hafaz, nama kitabnya kitab Muwatta.
isinya lebih kurang 700 hadis lebih. Selepas itu dia mencari Imam Malik. Dari Makkah dia pergi ke Madinah, dia belajar kepada Imam Malik. Selepas itu kata Imam Malik bagi beberapa keping uang emas. Kata Imam Malik, Syafi'i, kau carilah guru yang lebih hebat daripada aku. Jadi ulama-ulama zaman dulu itu kenapa murid-murid dia lebih hebat? Sebab dia bagi support. Aku rasa ilmu aku dah cukup, engkau carilah ulama yang lebih berilmu daripada aku. Maka saya ingin mengamalkan itu. Murid-murid saya katakan, kau dah khatam, carilah banyak juga setengah orang. Engkau jangan belajar kepada orang lain, karena akulah yang paling berilmu, tak ada lebih daripada aku. Ketika itu maka sesungguhnya kita sedang diuji dengan sombong. La yadkhulul jannah, kata Nabi, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong, angkuh, walaupun hanya sebesar biji sawi. Biji sawi tak ada lebih kecil daripada itu. Zaman dulu selalu dijadikan sebagai suatu permisalan. Maka ada orang yang ketika dia mati, dia sangka amalnya banyak, dimasukkan Allah ke dalam surga. Kata dia, aku ni masuk surga sebab amal aku. Malaikat mendengar, lalu malaikat mengadu kepada Allah Ta'ala. Kata Allah, suruh dia timbang satu biji matanya, dan timbang pula amal seumur hidup dia. Selepas ditimbang, ternyata nikmat satu biji mata jauh lebih berat daripada amal dia yang pagi, petang, siang dan malam. Itu menunjukkan bahawa kita tak masuk surga kerana amal kita. Maka kata Nabi SAW, la yadkhulul jannata, la yudkhilal jannata ahadakum amaluhu. Kamu masuk surga bukan kerana amalmu. Qala anta ya Rasulullah, engkau pun masuk surga bukan kerana amalmu? Kata Nabi, wala ana, aku pun tak masuk surga kerana amalku, kata Nabi. Lalu kita masuk ni sebab apa? Kata Nabi, illa ayyataghammadani Allahu bi rahmatih. Kita masuk surga kerana rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana kasih sayang Allah. Itulah maka manakala kita berjumpa, bersua, yang kita mintakan rahmat Allah. Assalamualaikum warahmatullah. Bila ada orang mati, yang kita mintakan rahmat Allah. Allahumma firlahu warhamhu. Maka kita selalu sebut Allah yarham, rahimahullah, almarhum. Makna tiga-tiga ni sama. Allah yarham, Allah bagi dia rahmat. Rahimahullah, Allah dah bagi dia rahmat. Almarhum, dia dirahmati Allah. Bila kita duduk antara dua sujud, 8 yang kita minta. Kita minta pada Allah 8. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afwani. Tapi yang kita minta kedua, selepas dosa kita diampunkan Allah, Rabbi firli warhamni, rahmati, sayangi, kasihi aku. Maka selalu orang ulang 3 kali, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, irhamna. Engkau yang kasih dan sayang, engkau yang kasih dan sayang, engkau yang kasih dan sayang, sayangilah aku. Sebab kita dapat rahmat Allah, itulah maka kita boleh melawan syaitan. Dengan rahmat Allah, itulah yang membuat hati kita lembut. Dengan rahmat Allah, itu pula yang membuat kita bersaudara. Dengan rahmat Allah, kita memandang makhluk tak ada beza antara kaya miskin, susah, antara rakyat jelata dengan orang yang ada kuasa. Sebab semuanya adalah kerana rahmat Allah, kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila kita buka Quran, maka ayat yang pertama adalah Bismillahirrahmanirrahim. Tapi bila kita tengok terjemah bahasa Melayu, dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Kasih dan sayang sama, tak ada beza. Rahman kasih, Rahim sayang. Tapi kata ahli tafsir, Rahman semua dapat. Jadi bila kita tengok ada orang tak beriman, tapi dia lebih kaya, dia lebih sehat, dia lebih. Itu kena Rahman. Sebab Allah bagi macam orang bagi beras pagi pada ayam. Ambil beras, dia taburkan, semua ayam dapat. Ayam baik dapat, ayam tak baik pun dapat. Tapi Rahim hanya dapat pada orang beriman saja. Maka bila ada orang terheran, kenapa orang yang minum khamar boleh sehat? Kenapa orang yang mabuk rezekinya melimpah ruah? Kenapa orang yang tak buat baik dia dapat kebaikan? Karena Bismillahirrahman, karena rahmat Allah semuanya dapat. Tapi kalau Rahim, yang dapat hanya orang-orang yang bertobat, yang beramal soleh. Ada satu surat, kata Imam Syafi'i, seandainya Allah turunkan satu surah ini saja, surah yang lain tak turun, 114 surah, ditahan Allah 113, cukup satu surah ni pun turun, cukup, kata Imam Syafi'i. Itulah dia surah yang paling singkat, selalu dibaca dalam akhir majlis, selalu dibaca selepas khutbah. Wal asri, demi masa. Sebab kita berada dalam masa. Selepas kita lahir, masa kanak-kanak, budak-budak,
remaja, belia, dewasa, tua, semua ini adalah masa. Allah bagi kita masa. Allah bersumpah dalam Quran demi 6 masa. Masa terbit fajar wal fajri, masuk waktu subuh was subuhi idza tanafas, masuk waktu duha wad duha wal laili idza saja, masuk waktu siang wan nahari idza tajalla, masuk waktu petang wal asri innal insana lafi khusri, masuk waktu malam 2 kali Allah sebut dalam Quran, wal laili idza yaghsha wal laili idza saja. Sebab kita berada dalam waktu petang, pagi, siang, malam. Saya awal datang hari Jumaat, hari Khamis, masuk hari Jumaat, semua hari ini Sabtu, esok tak terasa dah Ahad. Lepas tu balik nanti di rumah 3 hari, lepas tu pergi lagi ke Pulau Madura 4 hari, balik lagi ke Riau 3 hari. Lepas itu pergi lagi nanti ke Kalimantan Timur 4 hari. Saya biasa keluar 4 hari. Hari Jumaat, hari Sabtu, hari Ahad, hari Isnin. Kalau keluar hari Khamis, balik hari Ahad. Berbagi semua waktu ni kita bagi. Ada waktu untuk keluarga, ada waktu untuk dakwah dan lain sebagainya. Lalu lepas itu kata Allah, semua rugi. Wal asri innal insana lafi khusri. Semuanya rugi. Sebab waktu ni hilang, percuma, hilang. Hilang macam awan yang dihembus angin, debu dihembus angin, habis, tak ada bermakna. Tapi masih ada lagi 4 orang yang waktu dia bermakna. Illal ladzina amanu, beriman, wa amilus solihati, beramal soleh, wa tawasaw bil haqqi, dia bagi wasiat nasihat kepada kebenaran, wa tawasaw bis sabri, dia bagi wasiat nasihat pada kesabaran. Hanya 4 orang ini sajalah yang beruntung. Dan alhamdulillah selama beberapa hari kita berjumpa, yang kita pakai pun 4 ini. Amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi sekarang, wa tawasaw bis sabri. Senantiasa sabar ketika kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu sampai bila? Sampai akhirnya kita menutup mata, keberanian, ketakutan. Masa yang diberikan Allah, kalau sudah dikasih Allah, tak boleh siapa pun yang merubah. Seperti kertas, ada pena, kata Nabi, rufi'atil aqlam, pena dah terangkat, wajaffatis suhub, kertas dah kering. Tulisan di Lauhul Mahfuz dah kering. Kalau tak mati, kata Allah, tak mati. Saya pergi di sembahyang, kata imam masjid, Ustaz Somad, saya baru balik dari Melaka. Orang Riau, pergi ke Melaka, berubat. Lepas tu saya balik dari Melaka. Kata doktor di Melaka, saya ni Ustaz hidup hanya tinggal 2 bulan lagi. Dah berapa lama Tuan Imam? Udah 2 tahun. Mungkin doktor tu dah mati duluan. Artinya apa? Kalau tidak, kata Allah, tidak. Innama amruhu idza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Saya selalu dinasihatkan oleh jamaah, Ustaz jangan terlampau sibuk. Saya tengok Ustaz kurus, Ustaz banyak musuh. Bila di pesawat jangan minum air, takut kena racun, nanti itu ini segala macam. Banyak yang mengkhawatirkan. Ikhtiar ada pada kita. Kita tetap berusaha, kita makan ubat, kita berdoa, bertawakal, minta, berselawat, berzikir. Tapi keputusan akhirnya lil insani ma tamanna. Manusia hanya berangan-angan. Walillahil akhirat wal ula. Keputusan akhir tetap pada Allah Subhanahu wa taala. Keyakinan itulah yang membuat kita kuat. Kalau hati kita kuat, maka yang lain tak boleh melemahkan kita. Semua orang melemahkan kita, tapi bila kita hubungan kuat dengan Allah Subhanahu wa taala, amanu wa amilus solihati, keyakinan dalam hati, maka itulah yang membuat kita kuat di hadapan Allah. Maka selalu kita katakan la haula wala quwata illa billah. Tiada daya, tiada upaya, tiada kekuatan melainkan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Abu Bakar Siddiq dalam gua manakala dia hijrah tu ketakutan. Bila orang kafir musyrik ni tengok kita, dia tangkap kita, dia bunuh kita, kita mati ya Muhammad. Kata Nabi SAW, la tahzan. La tahzan ni dipakai oleh seorang ulama dari Saudi Arabia manakala dia masuk penjara, namanya Dr. Aid Al-Qarni. Dia tulis buku tu untuk menghibur diri kita, menghibur diri dia dan menghibur orang yang susah. Maka dia tulis buku tu, la tahzan. Diterjemah orang putih, don't be sad. Jangan sedih, jangan takut, jangan cemas, sebab Allah Subhanahu wa taala bagi kekuatan. Buku tu bestseller, dibaca orang, bila dia baca membagikan kekuatan. Orang yang sebelumnya ketakutan, kena penyakit insomnia, tak boleh tidur, manakala baca buku tu, baca 2-3 baris tertidur. Entah kerana kuat, entah memang tak kuat membaca, wallahu a'lam bishawab.
Jadi Allah SWT selalu bagikan kekuatan-kekuatan melalui keyakinan bahwa Allah SWT. Jadi bila ada orang mengatakan, ada orang tak percaya Tuhan tapi dia kuat juga. Sebenarnya orang yang kata tak percaya Tuhan itu pun dia percaya. Hitler kata orang dia atheist, tak percaya pada Tuhan, tapi sebenarnya dia percaya kepada sesuatu yang dia anggap sebagai Tuhan. Maka dia punya tongkat, kepala burung. Dia punya kereta, ujung kereta itu burung. Bila dia pergi kemana-mana, ada gambar burung nasar di belakang. Rupanya dia ada keyakinan burung inilah yang memberikan dia kekuatan. Burung ni, kita tidak. Orang Islam tidak berkeyakinan kepada haiwan, tak berkeyakinan kepada benda, tak berkeyakinan kepada makhluk. Keyakinan dia adalah kepada Allah. Maka dia angkat tangan, dia katakan Allahu Akbar. Selepas itu dia katakan, yang besar hanya Engkau ya Allah. Allahu Akbar kabira. Yang dipuji hanya Engkau ya Allah. Walhamdulillahi katsira. Yang suci hanya Engkau ya Allah. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Selepas itu dia menghadap kepada Allah. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Aku tidak menyembah kepada selain Engkau. Selepas itu dia serahkan keempat-empatnya pada Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Kalau saya sedang lemah, untuk menguatkan diri saya tak jauh pergi umrah, maka saya sembahyang sunat, saya serahkan pada Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kadang kita sebab dah tiap hari sembahyang kita hafaz, kita tak sempat mengingatnya, tiba-tiba dah selesai jadi satu rakaat. Maka bila kita renungkan, kita rasakan, kita nikmati sembahyang ini mendatangkan segala kekuatan kepada kita bersama. Saya dimaklumkan Ustaz bagi sampai pukul 12.30. Dah sampai 12.30. Kenapa Ustaz Somad ni tazkirah ni cepat betul? Mungkin sebab turun dari helikopter tadi. Cepat dia terbang, cepat juga tazkirah. Saya kembalikan kepada Datuk. Ada soalan-soalan kita akan bahaskan insya-Allah. Terima kasih.